Ania la ketdin? Ay, unayen aya ti kastoy. Panagbabayad manen iti bill iti kuryente inton bigat, lakay. Ay, wen ngarud, baket. Sa pay awan kuarta kita. Saankami pay met a nagsueldo. Kasano daytoyen? Alangan nga itulokta a ma-cut off manen ti kuryentetayo. Sika man, no adda ammom a mabalinmo a pagbulodan pay laeng. Ah? Dika madanagan, ta bayadak apaman nga agsueldoak. Ala, ta mapanak idiay ayan da Mari Tina inton madamdama. Bareng adda mautangko kenkuana. Ah, wen a. Ibagam, siak ti mangbayad, baket. Siguraduem laeng a, lakay. Ta ne, awan ammok a pangalaak iti pagbayadko no bilang ta adda ipautangna. Wen, ania la ketdin, baket aya. No worries. Pangaasim koma metten a, Mari. Uray 2,000 laeng. Ma-cut off ngaminen ti kuryentemi no saankami a makabayad. Ay na, pasensiaka koman, Mare. Naranaam met nga awan imbubulsak ita. Ha? Adda kuartak itay nga 6,000. Ngem naitedko metten ken ni lakayko. Napanna inggatang iti abono. Ania? Kasapulanmi ngaminen nga agiwaras iti abono iti mulami a kamatis. Kasta kadi, Mare? Awan aya ti uray 1,000? Awan a talaga, Mare. Ammom metten kaniak, no adda kuartak, pabulodanka a dagus no kua. Ania la ketdin, Tina? Awan a talaga ti utangmo a naimbag a nakem, ania? Ania? No sika ti umutang kaniak, maysa laeng a saom, pautanganka. Ngem ita ta siak ti agkasapulan, nagkadu a rasonmo. Ay na, saan koma met a kasta a, Mare. Kas iti nakunak, la ketdi adda koma, pautanganka. Ngem awan ngarud. Aha! Nagadu ket nga ibagbagamon. Imot. Awan serserbim a kumare. Ay, unayen daydiay a Kulasa. Wen ngarud, lakay. Naklaatak pay iti imbagana kaniak. Ita la ngamin a nagunget kaniak iti kasta unay. Bay-amon a. In-explain ko met kenkuana nga isu nga awan kuartak, ta inggatangmo iti abono iti mula. Ngem saanna a maawatan. Ay, idi pay laeng, kasdiayen ti ugali ni Kulasa. Sapay kunana, no siak kano ti umutang, maysa laeng a sao pautangannak. Ngem no isu kano, adu pay nga ibagbagak, ken saanak kano nga agpautang. Ay, unayen. No adda ket apay ketdin ngay. Ngem ania ngay ngarud no saanna a naawatan ti imbagam? Sigurado nga agimula daydiay iti sakit ti nakemna kaniak. Ket agimula latta a, bareng addanto ti apitenna. Ay, unay ay. Ania? Sika talaga. Ala, inta ketdin idiay kusina. Mangantan, lakay. Mapanta pay idiay bangkag inton madamdama. Wen man, ta nay. Mabisinak met tayo, baket. Iti kaano man, saan a maawan ti sakit ti nakemko iti daydiay a Tina. Addanto met aldawna. Saan nga amin nga aldaw ket kukuana. Ay, unayen, baket. Ket imbaga met ti tao nga awan kuartana. Ania ka la ketdin aya? Ay, imposible met a. Ammom, baket, saan a nasayaat ti agimulmula iti sakit ti nakem iti pada a tao. Tandaanam dayta. Ay, basta! Talaga nga imulak ti sakit ti nakemko kenkuana. Uray pay aglinnipatkami nga agkumare a. Ania? Diak la ketdi pagtatakonan ti kumare a kas kenkuana. Ay, unaykan, baket. Gapu laeng iti dayta a saannaka a pinautangan, agkakadakesen ti ibagbagam kenkuana. Saan a nasayaat ti kasta nga aramid, Kulasa. Ay, sapay la koma ta inton agapitda iti bunga ti mulada, maranaanda ti nalaka a presio. Ha? Nay, apay ngay a kasta metten ti ibagbagam, Kulasa? Kasano met ngamin, nana? Nagalas ti ugalina daydiay a Tina. Ania? Idi isu ti immay immutang kaniak, maysa laeng a saona, pinautangak iti 3,000. Ngem idi naminsan a napanak kenkuana nga umut-utang iti pagbayadko iti bill-mi, ultimo singko a duleng awan ipautangna. Ay, sika ketdi met. Amangan met no awan a talaga ti kuartana. Isu nga awan ti impautangna kenka. Imposible, a. Talaga ketdi nga imot daydiay, a. Isu nga iti kaanoman, saan a mapukaw ti sakit ti nakemko kenkuana. Ania? Ay, unaykan. Ammom, Kulasa, saan a nasayaat ti agimulmula iti sakit ti nakem iti pada a tao. Dakes dayta. Ay, awan maaramidanna, a, ta nasakit a talaga ti nakemko. Agingga inton matayak, nasakitto latta ti nakemko kenkuana. Ay, Apo. Ay, ditaka man laengen. Ay na, pasensiaka na talaga, Mare. Awan maipautangko kenka. Ha? Naranam a talaga nga awan ti imbulbulsak ita. Masapul ngamin ni nanangko ti agasna. Isu a naigatangko iti agasna, diay kakaisuna a kuartak. Ha? Awan a talaga ti nagdumaanyo ken ni Tina. Ah? Intulangyo ti kinaim-imotyo. What? Ay, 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 saan a kasta, Mare. Oho! No sika idi ti umutang kaniak, papautanganka. Ngem ita ta siak ti agkasapulan, kastaka. Ania? Ay na, sorry a talaga, Mare. Malaksid ngamin iti agas ni nanangko a pagasgastosak, adda pay diay mulak a tarong idiay bangkagmi nga agkasapulan ti mai-spray. Isu ti nangigatangak iti kuarta kada dadduma. Diak kasapulan dagita nga explanation. Ha! Dakayonto laeng met ti agkasapulan. Talaga nga awanen ti mautangyo kaniak. Ay na, Apo aya. Sapay la koma, ta no agapit daydiay a bakla iti bunga ti mulana a tarong ket maranaanna ti nalaka a presio. Ne. Ania kadi manen dayta nga ibagbagam, baket? Ay, sapay la koma. Hey! Saan a nasayaat ti agilunlunod kunam sa. Inton kuan, amin a rumrummuar dita ngiwatmo, agsubli kenka. Nasakit a talaga ti nakemko iti daydiay a bakla. Kunam la no awan naitultulongko kenkuana iti kallabas. Apay manen aya? Kasano met ngamin? Idi immay immutang kaniak, pinautangak. Ngem ita a siak met ti agkasapulan, ay na, Apo, nagadu a rasonna, kastoy, kasdiay, awan kuartak. Ania la ketdin? Ay, unaykan, baket. Ania ngarud no awan a talaga ti kuartana? Naran-am nga awanan diay tao. Oho! Ti kunam ketdi, talaga nga imot daydiay. Sapay la koma ta agmamalas iti mulana a tarong nga ibagbagana, ta adda gunggona ti kinaimotna. Ania? Unayen ni Kumare Kulasa. Naranaanna met a talaga nga awan kuartak idi immay idiay balay. Ammom metten ni Kulasa. Kurang iti pannakaawat. Ania ngay ngarud no saanna a maawatan? Sa pay naglaing nga agimula iti sakit ti nakem. Ay ket, bay-am latta. Bay-am a ti imulana ket ti sakit ti nakemna kenka. Sika, agimulaka latta nga agimula iti nateng tapno addanto maapitmo. Nana. No adunto ti maapitmo, adunto ti ilakom. Ngem ni Kulasa, ti sakit ti nakemnanto laeng ti apitenna, ta isu met ti immulana. Ania? Ta isu laeng met ngamin ti ammona nga imula, sakit ti nakem. Sibuganna pay koma a, tapno lumangto ket adunto ti bungana. Ania la ketdi? Ay, uray siak, Mare. Nagimula met iti sakit ti nakemna kaniak daydiay a babai. Bay-anta lattan, Mare. Ania ngay ngarud, naranaanna met ngamin nga awan kuartak idi immay nga immutang. Ha, kurang ti pannakaawat daydiay a babai. Sa pay ti dakesna, agilunod, agimula iti sakit ti nakem. A sa pay la koma kano, ta no agapitta ket maranaanta ti nalaka a presio. Ay, unayen a kinadakes ti ugali. No adda koma ti gura iti pada a tao, saan koma met nga iraman ti mula. Ania la ketdin? Ket bay-am lattan a. Asikasuenta ketdi dagiti mulata tapno agapittanto iti adu. Ken sa pay la koma, ta kabaliktaran ti panangilunlunodna. Sa pay la koma, Mare. Ay, nagrigat a talaga ni Kulasa a kasarsarita. Uray nasayaat ti panangibaga kenkuana, awan latta. Ania la ketdin? Ay, ania ngay ngata ti basolna diay mulata? Ta apay nga iramanna? Unay na Kulasa. Ammo pay daydiay a babai. Talaga a nagimula iti sakit ti nakemna kaniak. Gapu laeng iti saanko a panangpautang kenkuana idi naminsan nga aldaw. Gapu laeng daydiay, ibaganan a sa pay la koma, ta maranaantayo ti nalaka a presio no agapittayo. Ket wen, isu met ti napanna imbagbaga iti kaarruba. Ay, aywananta ketdi a naimbag ti mulata. Bay-am a ti sakit ti nakemna kenka ti imulana. Wen ngarud, lakay. Isu met laeng ti nakuna kaniak da bakla ken Nana Puring. Kasla saan a bakbaketan daydiay a Kulasa. Bassit a banag ngem mangilunod met tay. Ania la ketdi? Kumusta ngay diay mulam a tarong, Mare? Ay, na! Nagmayat, Mare. Nagdadakkel ti bungana, kasla kadakkel ti tarong ni kua. Ania? Kasla kadakkel ti tarong ni boyfriend mo? Kasta kadi? Ay, saan met a, Mare. Kasla kadakkel ti tarong ni ex ko. Ngamin, no ti tarong ti boyfriend ko ti bagbagam, ay sus, no dayta ti kumkumparak, ay sus, dakdakkel pay ti tarongna. Ngem dagiti bunga ti mulak a tarong. Ania? Ay, sika talaga. Awan la. Pudno met, Mare, pudno. Ket, kaanoka ngarud nga agpuros ngay? Inton Sabado, Mare. Amangan no awan papanam ta umayka, ta adda kaduak man nga agpuros iti tarong a kasla tarong ni ex ko, ah. Ay, ket wen a, umayak, ta uray saanmo nga itedto ti tangdanko. Umaykanto met no agpuroskami iti bunga ti mulami. Ay, wen a, Mare, of course. Oh, yes. Mayat dayta. Tinulong. Ne, kasla karne ti baboy dayta imetmo, a. Ay, wen, Nana. Ipasidak man ken ni Mare Tina. Ha? Apay, ania ti aramidenyo? Agpuroskami iti bunga ti mulak a tarong, Nana. Ay, isu aya. Ay, nagmayaten. Nagbiit man. Kasla kaano laeng idi nagmulaka. Inaywanak ngamin a naimbag, Nana. Inap-aprosak. Isu a nagbiit a nagsabong ken naaramid ti bungana. Nasayaat a no kasta. Ay, wen gayam, mangtedkanto man iti rejjek a mabalin a sidaen. Ay, wen a, Nana, awan parikut iti dayta. Itulodko pay a idiay balayyo. Ay, sika met gayam ti masabatko, Mare. Ha? Oh, saanmo kadi a saludsoden no ania daytoy imetko? Ania? Karne daytoy, Mare. Karne ti baboy. Ipasidak ken ni Tina, ta agpuroskami ita iti bunga ti mulak a tarong. Apay, damdamagek aya? Saanak nga interesado. Papansinka la unay. Inka agpapansin iti sabali. Saan a siak. Maawatam. Oh. Ania la ketdi? ketdin. Ay, ngem ibagbagak laeng met, a. Ay, wen gayam, Mare. Saludsodenka man. Kumusta ngay metten diay immulam a sakit ti nakemmo kadakami? Dimmakkel kadin? Ania? Wenno nagsabong payen? Wenno nagbunga pay ketdin? Ay, wenno agapitka metten a kas kaniak? Pangaasim a, ta dimo dadaelen ti aldawko, sika a bakla. O, agdamdamagak laeng met. No agapitkanto iti immulam a sakit ti nakem kaniak, ayabannakto a, ta tulonganka nga agpuros. Ania? Ay, sana all agapitan iti naimula a sakit ti nakem. Ay! Manmano met a ti kasta, Mare. Kasla seasonal a mula. Ti awanan bain a bakla. Di pay la. Ay na, addanto aldawmo kaniak. Saan man nga ita, ngem addanto latta, salbagka. Ne, ne, ne. Agung-ungetka manen. Nasabatko itay laeng daydiay a bakla. Kunana ketdin, kumusta kanon ti immulak a sakit ti nakemko kenkuana? Nagbunga ngata kanon? Nita, agkatawaka. Apay, ania't makapaellek iti daydiay? Maysaka met. Makaellekak laeng met a. Ania la ketdin? Daydiay a bakla, makaramanto daydiay kaniak. Ay, baket. Husto ngamin dayta a panangimulmulam iti sakit ti nakemmo. Ha? Gapu laeng iti saanda a panagpautang kenkuana, ay sus, kastan ti ibagbagam. Ha? Panunotem a kumarem latta ida. Ay, saan? Awan ti kumarek nga imot. Makaammoka man laeng. Ala ngarud. Itultuloymo latta ti panagimulmulam iti sakit ti nakemmo, bareng agapitkanto met a kas ken ni bakla. Ne, kitaem. Agapiten iti bunga ti tarong a mulana. Mulana nga indadanesmo idi. Ania? Ay! Masiguradok! Kasta unay manen ti rurod ni Kulasa kaniak. Apay manen aya, Mare? Ay, ket no dinamagko itay, no nagapiten iti immulana a sakit ti nakem. Ania? Ay, sika a talaga. Kasta unay la ngaruden a gurana kadata. Karkaruem pay laeng met. Ha? Bay-am ta agkissiw iti gurana. Ania la ketdin? Karkaruek. Tapno manayonan ti sakit ti nakemna nga immulana ket agapitto a kunak. Ay na! Maranaanna ti nanginapresio ti sakit ti nakem. O, di ba? Saan a kas iti imbagana idi a maranaak koma kano ti nalaka a presio? Sika talaga. No adda la presio ti sakit ti nakem a ket bimmaknang koman. Ngem saan koman a masapul a mapan umut-utang iti pagbayadna iti bill. Ania la ketdin aya ni Mare Kulasa? Nonsense! Useless! Mala, inta ket rugianen ti agpuros iti tarong, Mare! Ay wen, adu kuarta ni bakla ita. Agasem man ket mano a daras a nagpuros iti bunga ti mulana a tarong. Sa pay saan a tallo wenno lima a sako ti mapurpurosna. 10, sika. Ha? Sa pay naranaanna ti nangina a presio. 90 per kilo, kunam man. Kasta aya, nana? Wen, isu a pagsayaatanna met ti nagaget nga agmula iti nateng. Saan a kas kenka, sabali met ngamin ti imulmulam. Imbes a nateng ngem sakit met ti nakem. Ania? Isu a husto ngaminen ti gurgura iti pada a tao. Ngamin, awan magun-odmo iti kasta. Nana. Agmulaka ketdi a tapno mapadasmo met ti agapit. Ta iti kaano man, awan maapitmo no sakit laeng ti nakem ti imulmulam. Ay, ania la ketdin. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.